Naruay digiti lawagenyos akim mamakam ti maudi nga aldaw ti voter registration para ti barangay ken SK elections amanamnama may sayangkat into November 2, 2026. Kuna ti Comelec lawag anuman nagpatingga ti registration ti alas 5 ti malem, ikarigatan dang akomodaren amin na dimteng. Were we expecting this number? Attorney, ngayon may nanggundawit dati mabuti nga registration. Actually, apo haan, tanap-napan tayo mo tinaduma-duma nga barangay, adu pa'y apo itinapanan tayo nga eskwela, but unfortunately, hilig tayo sa apo talaga iti last day. So, adu apo iti nakbakit kita tayo tatanga o may mag-register, and we will accommodate them as long as we can apo until 5 p.m. habang dada dito apo i-accommodate tayo ida. Kasama na inayunan pa attorney sa uli, agrabrabi kay dito yan. Yes, apo, dito mo itinaipan iti Comelec resolution tayo. Kang runaan ka diti nadanunan mi nga imay nanggundaway ti maudi nga aldaw ti registration ti barangay ken SK elections ket digiti agtutubo. Iti panakisarsarita mi kadakwada patsyendaan as ken amay ituloy ti eleksyon. Numan kadwan kadakwada ti first time voters pay laeng addan ti kabukbukudan da kadalan tapno ti kastakit makapili daan na saya at ti inda ibotos. Maysa ni John Rose kadigiti dimteng. Kunana nasken nagundawayan digiti agtutubo ti karbinganda nga agbutos. As young as 18, dapat aware tayo ti mapaspasamak ti government, politics, ken dapat i-exercise tayo ti right tayo nga botos. Han nga ti kapulang ta famous or what you see is like pleasing for you. You should also do your research and educate yourself. You check the credentials of the candidates that you want to vote. Ma-appreciate met diti aplikante an iwayat ti registration iti maysa amol iti syudad ti Luwag. Mas sir, di mas komportable sir. Tapos sistema is maayos. Firstly sir, do your own research po. Then yun, para sa akin sir, do not based on based on their age or experience sa So, yun, kilalanin ng mabuti sir, then know their backgrounds. Impasigurado met ti Comelec nga agtultuloy ti preparasyon da para ti barangay ken SK elections 2026. Pasar kadakwada, nakitaan da pay tinangat ngato a bilang diti nagparehistro ita gundaway. Tatta nga tawon na po, dakdakkel iti may nag-register, gapon ngamin kada ito SK election tayo tatta. As per data apo is dakdakkel iti percentage digiti imay nga 15 to 17 years old. Actually, iti mga 2,000 plus. Isuda nga new registrants apo ti Lawag City. As of this writing, impaka amutimol ang ma-extend ti panagparehistro aging gana 7 p.m. itang aldaw, May 18, 2026. Mark Magdirila, Balitang Solid North.